Yah, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang lalu selamat ninga ke cherita kitai ba Panggau Pengingat Channel ke pagi tu. Nyadi tumu natai kediri ngambi ke bisi dinga kita kemaya ke ngetu gawa tengah hari tu. Nyadi endang baka selama munyi ku aku ngelama tu aku tetap datai becherita tetap merindang kita ngambi ke kita enda lebu duduk ba ruai aku dia. Amih nadai siti cherita ngambi ke bisi meh ditengali tiap-tiap hari. Nyadi pulai ngagai cherita peninga au penatai aku ka pagi tu ka nampung ke kita cherita ngelambai ba tusun ke enam. Baru seminggu cherita kitai tu udah. Nyadi tusun kelima. Cherita tu leka ka aku nangka bala sida iya ke ngumbai tu betuai ku ukong ukai ke tu. Tang tu aum tu suba ukong ngempu minta tulung orang. Tang sida iya nemu sapa ukong laban ke sigi enda kala enggau orang minah enda kala enggau orang ngayau. Nyadi orang ke endang sigi bisi peneleba bisi manuk sabung iya nya tuai rumah Jalin enggau tuai rumah Wong. Kenu ko cherita maya nya sida iya endang sigi betuai ka dua iku nya tuai rumah Jalin enggau tuai rumah Wong lalu ditangkan ke manuk sabung seduai dua iku ari sepiak dua iku ari Jalin dua iku ari Wong empat manuk sabung sida dia. Nyadi sida tu benung nengkilun ke orang ke mandi laban ka meda orang ke kering ke tusi ukung dulu suba. Nikal ukung deh ka ngambi anak iya ke ditangkap orang nya suba kenu ko cherita. Laban ke enda berani meda pengering. Ari nya iya ke minta tulung orang tu. Tang sekali tu sida iya nengkilun enam iko nengkilun ke orang dia mandi. Nyadi pengelama nya tadi nadai utai ke bangat ngenakut sida iya. Tang nyu meda tiga iko ke nurun mandi dudi nya. Kenu ku cherita. Dia mega babas ke endur sida iya ke belalai enta deh deh nengkilun ku orang nya. Nyau beguyang ah getar-getar laban ke takut meda pengering orang nya. Dikira sida iya sigi nadai lah laban mati enti besatup enggau nya. Pia deh ko. Nyadi udah sida nya mandi kenu ko sida tu tadi ka rari enggai nyadi enggai ke dipeda tiga iko nya. Ka enda belalai dia meh nemu ku babas nya nyau getar. Endur sida ke belalai takut neh. Pama penakut iya baka nya. Manuk sabung nya tadi. Tuai rumah Jalin meh nya. Tuai rumah Ubung begulai enggau manuk sabung dia. Tau begetar baka nya. Kenu ko cherita nya orang andal ke sida iya ka sida nya begetar. Nyadi sida ke mandi enti nya udah chukup ko sida iya lalu mulai kediri. Amat kering. Sida tiga nya depeda iya betangkan bejalai baka nya. Empai nya kena ngepan sigi kena ngayau deh utai kena bunuh bebunuh empai ditangkin. Enti nangkin nya depelaba ke takut gi sida iya meda rangkar nya deh chukup besai tambah enggau ukir belakang ukai belakang lengan ukai belakang aja lengan kaki sampai kerekung bisi magang nya. Dini ne takut sida nya nyu ukai baka mensia depeda nyu baka antu. Kenu ko cherita, maya nya sida nya udah pulai ke rumah, nya baru sida enam iko tu lalu nyurut kediri. Ngagai bala sida iya ke nganti ba endur ke rasuah sida tu nganti tadi. Kenu ko nya. Nyadi sebedau sida tu datai ba bala din tuai rumah Jalin enggau tuai rumah Ubong lalu ngerandau manok sabong seduai dua iko nya. Nyadi beketu ku tu legi. Unggal. Anang nusi utai ke dipeda kitai ngagai bala kitai kin. Laban enti kitai nusi, sida iya legi takut sigi kitai tu aja ke danjung ngelaban orang nya. Nyadi enti kitai enda nusi, sida iya enda takut nadai utai dikenangi kitai ngambi ke bela besaup. Laban nya enti kitai tiga, kitai enam tu deh pelaba ka aku. Enda mencukup laban orang nya. Pia deh ko Jalin enggau Ubong madah ngagai manuk sabung dua iko nya. Laban iya pan udah meda manuk sabung penyu getar-getar sigi temu takut nya. Enti iya munsuh bukai ngelama tu nadai entu takut ne. Manuk sabung nya deh unchat sandah nyipa enggau garan nya. Kering sida tu. Tang meda utai nya kelalu ukai ngering sida iya nya dep peda. Kayu iya ke dibai sida nya sigi udah tau ngemai kayu ba tisi jalai nya. Dep peda sida iya pun ukai utai patut tangkup sida iya. Enda alah katung sampai menua meniga sida iya nguji ngangkat kelumpung kayu ba tisi jalai ke tinggal sida tu deh. Enda malah angkat ke nya. Dini enda kering orang nya deh enti baka nya. Nya nama deh pulai sida tu ngagai bala mayuh. Sida lalu becherita orang dian perlu nanya. Bah unggal bekeni gaya utai peda kita enam ke ngabas kian deh. Bisi kita meda orang ke ditusi unggal ukung nya. Pia deh ko. Sida iya ke dia nanya deh. Sida iya ke enda enggau ngabas meh nya. Eh. Ni lapa buah nadai. Kitai ga sigi nganti orang ke udah nurun ambi. Sigi dep peda magang meh sida nya ke mandi dia. Iya ke nembiak, ke tuai, orang ke indu, ke laki semua dep peda magang sida iya. Bah kati deh iya utai ke disebut ukung nya bisi meda orang ke mayuh pantang mayuh ukir ba belakang ba berang ba kaki. Bisi. Sigi kitai nganti nya. Anti empai tepeda ke nya utai ke tusi sida iya da padah sida kering. Kami enam tu enda mutar kediri ngapa laban nyamai mata kitai empu udah meda unggal. Pia deh ko tuai rumah Jalin. Iya ke nyaut enta deh tuai rumah Jalin. Nyadi utai ke ditusi unggal ukung. Laban nya dipeda mata engka mata kena entu berani. Kering iya dipeda. Tang enti iya mata baka ngan kami enam tu. Nadai utai ke baka nya deh. Enti iya baka jelu tak pelanduk nya ukai kijang ukai rusa. Utai ke disebut unggal ukung nya. Pia deh ko Jalin neh. Apu baik meh nya enti kita udah meda nya. Ulih tangkup meh nya enti baka nya. Pia deh ko sida iya. Ih kitai mansang kitu sigi tekan angkup utai ke pama. Enti ngiga utai ke enda pama nih ibuh kitu. Enda enggau aku kemari. Kami sebuat tu enti iya sigi ngiga utai ke enda menuku. Laban kami tu enggau ninga unggal ukung tak bisi nusi utai ke kering dipeda iya, utai ke dikerari ke iya. Aku enti iya anak aku ditaban ku orang baka nya unggal iya munsuh ku aku naban ke iya. Sagi agi nyampai ba jari aku, aku sigi enda nikal. Enda nemu iya mati aku ke mati. Endang sigi aku satup iya. Enda puas ati aku pamai empai ulih. Pia deh ko Jalin. Puh amat nya. Baik meh nya. Beketo meh utai ke digiga raja berani ke enggau kitai beketo. Bisi nyaup nyukung nulung kitai ba utai ke berat utai ke enda alah tu. Pia deh ko. Bala sida iya ke bukai dia deh kenu ko cherita. Nyadi menyadi anak ukung nya empu laban bisi enggau ah. Tiga iko nya deh ngelambung subuh mancha anak ukung nya iya ke dibun ukung. Nyadi enti kita ingat ngelambai tu suba pan anak ukung nya melaban nasib iya enggai dempu ukung langkan sigi ka diberi ngagai dua iko nyin kini. Ngelambai tu dipeda seduai chachat nya suba ukai seduai aja orang ukai meda nya chachat nama pengasuh chachat diatu nya. Nya nama ari sida gaga ninga rita utai ditusi sida enam iko tadi bayak meto. Pia deh ko ati sida ngelambung sida sida menyadi iya lebih agi ukung kira ulih ambi pulai meh anti anak aku nya bisi dipeda. Pia deh ko. Sida iya. Nyadi kedu ku cherita, sida nya tadi enda nanya ke pemanjai rumah. Laban rumah orang nya sigi panjai rumah orang nya. Kenu ko orang ka amat begulai enggau sida tu laban ke bisi orang kering ngetan ke rumah nya. Nyadi beranak beteresak sida iya pan nadai mindah ari endur nya. Enggai sida iya kediri. Enti kediri nadai orang ngetan, nadai orang ngeriang deh. Nyadi ba rumah nya sigi udah temu bisi. Iya ke nyengala deh temu endang sigi tiga iko nya. Nyadi kenu ko cherita, sida iya ke tiga iko nya Gumang, Tuah, Badi. Nama sida tiga. Nyadi Kalat tu kering meh. Tang menda baka tiga iko nya kenu ko kering Kalat. Tang tiga iko nya ke bangat. Iya ke kumbai sida iya antu deh. Nyadi kenu ko cherita maya nya kati kitai ngabas pengerapit rumah malam tu. Pia deh ko bala. Ih. Ngai nyadi dabas pengerapit rumah. Laban bayak kerapit bayak enda kitai endang sigi kia tuju. Pia deh ko bala. Laban utai ke ka dambi kitai anak unggal ukung nya. Ba rumah sida nyedia. Enti ka ngabas, ukai ngabas pengerapit rumah, ngabas dini endur orang engkah anak iya nya ke ditangkap sida iya. Pia deh ko. Enti nya enda dabas, kitai enda nemu endur ne. Pia deh ko. Nyadi mayuh sida nyakal. Aku bai kita ngabas. Dini eno nyimpan anak iya nya. Enda ulih. Nya meh kitai nemu maya bepantap nya. Maya kitai nyerang sida iya. Anang aja kitai lalu nunu rumah. Ti rumah tunu kitai mati enggau iya iya. Ni nemu kurung orang kini, betanchang orang kini. Pia ku sida iya. Huh. Amat munyi ku kita nya. Pia ku bala. Ukung nadai munyi kenu ni ku orang aja. Laban iya ngasai ke utai dipeda iya ukai utai disatup iya. Mayuh anak bujang tiga iko enggau dia. Enda meh nya tesatup ke orang iya ke dipeda mata iya nya kenu ko. Anak bujang nya enda baka ke mit rangkal nya besai anak bujang ukung nya. Nyadi kenu ko cherita sida iya amat nitih ke utai ke disaut bala kedua dia enggai ngabas pengerapit rumah nya. Enggai ukai enggai ngabas pengerapit rumah. Enggai ngabas dini endo orang engkah anak ukung nya. Laban tentu nya dikurung orang. Sapa berani ngiga nya kin. Amat munyi ko tang maya bepantap aja. Kenu ko cherita. Nyo nama deh. Iya meh hari nyau chukup meh. Kira dini hari sida tu sigi enda ngabas pengerapit rumah. Sigi mansang lalu ka nyerang. Rumah sida nya kia. Kenu ko cherita. Nyadi laban rumah nya ke dijaga nama tu endang bisi orang ketegal kering kenu ko. Kuta sida iya pan rapit kuta sida digaga enti nitih ka ari pagal kayu nya kayu besai-besai rentak ngeliling rumah. Nyadi kuta ko Ku sida tu suba. Nya meh ke kumbai orang pagar ku kitai maya hari diatu deh. Pagar rumah amat rapit. Tang taja pa nya rapit kayu nya besai-besai rentak ku sida nya dia deh tanchang enggau wi macham utai kena nanchang dia. Tang nadai dijaga. Kebuah enda dijaga ditemu sida iya nadai berani orang achau. Rumah sida tu laban seri agi tiga iko nya bisi. Ba rumah nya nadai orang ka ngachau utai dia. Pia deh ko. Nya kebuah nya enda jaga kuta. Amat ga. Pengelama sida ke udah dia suba bejaga meh sida tang meda nadai nadai orang ngachau rumah nya enda ibuh meh. Kapa nya pia deh ko bala sida gumbang tuah badi nya. Kalat kalat tekering tang enda bangat baka tiga iko nya. Nyadi kenu ko cherita maya nya taja pen sida tu nadai nyaga kuta orang ke diau ba rumah tu jarang enda tumu tinduk. Laban rumah ke panjai, sida iya mayuh enda tak berandau betekuchah sebelah ruai mayuh mensia deh. Nya iya baka nya. Ngai nyadi enda mayuh ah. Rumah enda kala dikachau orang, nadai kala tingkil sida nya dia. Nadai nadai orang berani ngayau sida iya. Ari nya rumah sida panjai, orang ke beranak beteresak betambah betambah belama nya dia. Ni ni enda mayuh deh. Nya nama deh sida tu ke nganti maya ke chukup. Ko sida iya, tang orang dia agi bisi ga betekuchah bejaku ngumba endar. Nyadi meda baka nya nganti meh sida iya. Angka nganti nyu ngalih meh kedini hari legi. Angka sida tu tinduk laun enda tinduk kediri. Tang enti iya tinduk legi lalu jenak nya. Pia deh ko runding sida tu. Nya nama deh. Nyadi kenu ko cherita suba tuai rumah orang ke kering deh temu orang ah bilik iya endang sigi ba tengah-tengah laban iya nya ke nyaga orang ke ulu kili kin nyaga setak ulu enggau setak ili. Nyadi bilik tuai rumah digaga orang tengah. Nyadi sida jalin sida ubung enggau manuk sabung tadi nemu. Nemu utai ke baka nya deh. Kenu ko cherita. Sida tu anti niki ke rumah legi bepantap sigi enggai sida iya ke rapi tengah. Nemu sida udah dikaum ka. Nyadi debai jalin sida niki udah nadai orang bemunyi nadai orang tinduk jalin enggau ubung lalu ngerandau sida iya. Jalin enggau ubung lalu bejaku enggau bala sida dia. Kenu ko cherita. Nyadi beketo kitai niki rumah tu legi laban bala kitai tu mayuh. Rumah orang tu pan panjai ngambi ke kitai enda bangat da pesaup ke orang. Nyadi aku ngemai bala ari ulu nyadi unggal ubung nya ngemai bala ari ili. Kita bukai alu ngalah ke ari tengah tu ti. Ngambi ke munsuh dia rumah ke panjai baka nya bepechah. Enti kitai begelumu ba tengah aja nyamai orang belulung ke kitai. Pia deh ko jalin enggau ubung ngerandau sida dia. Nyadi ingat ke aku ngemai bala aku ari ulu pia ku jalin ubung ari ili. Nyadi kita bukai nya ari tengah lagi. Ngerebang tengah nya. Datai ba tengah lagi enti kami ari ulu datai ba tengah iya ke ari ili datai ba tengah dia kitai besatup. Pia deh ko randau jalin enggau ubung madah ke bala sida iya. Nemu seduai iya laban dikira orang ketegal endang sigi ba tengah dia. Kenu ko cherita. Nyo nama deh maya nya chukup nul dia meh sida iya amat niki. Niki sida ke rumah peda meh jalin lalu ngemai bala iya bejalai niti tanju nya empai niti ruai sida tu ngai setak ulu. Ubung ngemai bala iya ari setak ili. Nyadi bala ke bukai nya tadi kenu ku cherita lalu ari tengah. Nyadi sida iya lalu ka berengkah. Sekali meh sida iya lalu berengkah bela numpu pintu orang. Sida ke ari ulu baka nya, ari ili baka nya, ari tengah baka nya. Kenu ku cherita sida ke numpu pintu. Iya meh pintu terumpang pintu sida iya pan lalu berengkah bepantap ngelaban orang dia. Terubah iya amat enda ngadang orang dia deh. Kati ka ngadang nadai nyadang munsuh bisi datai. Laban rumah nya enda kala dalah ke orang. Kenu ko cherita. Nyadi sida tu ke bejalai ke ulu bejalai iya ke rari ke ulu rari ke ili tadi. Beli enda ga sida tu. Tak enda berati ke. Dini endur orang engkah anak ukung ke ka dambi sida nya laban nyu ngira diri empu ka bepantap ngelaban orang dia aja. Pia deh ko. Tuju sida iya ke bendar endang sigi ka beratika nya. Nya. Nyadi ukung laban ke enggau orang ari tengah tadi. Ukung kenu ko cherita bisi meda sangkal iya ke ba tanju tengah nya tadi. Iya enda beratika nya. Sangkal nya dia. Nyadi kenu ko cherita sangkal nya suba endang sigi selalu endur sida iya ngurung orang ke ditangkap sida iya nganti ke dibunuh dia engkah iya. Nya. Nyadi sekali tu sida iya lalu berengkah bepantap enggau orang. Utai nya udah enda nemu aku. Nyu beding dup aja pintu ditumpu sida nya. Nyadi nyu kepuas orang rumah nya iya ke manjung madah ke munsuh bisi datai bisi meniga iti pintu udah tumpu sida. Iya ke sida tu mayuh bala deh. Numpu pintu siti nya seh menua iko numpu pintu siti bebagi baka nya neh. Menua iko numpu pintu siti kira baka nya dalam sepintu bilik deh udah ditaga sida iya nadai mayuh ambih mayuh meniga iko bisi orang ke tau enggau bepantap dia dalam sepintu bilik. Bisi ke mimit agi. Nya udah temu sida iya udah sangka baka nya. Tang orang enda ngadang baka nya sigi. Tiga iko pan nyamai meh sida mepat. Baka nya ko runding. Nyadi nya udah nya orang ba rumah nya manjung nya baru sida iya bisi berasai lubah mimit bepantap. Kenu ko. Kati ko enda lubah tak enggai amah ambih enggai rebah rebah orang nya udah nemu. Nya. Nyadi sida ke ari ili tadi baka nya ka. Tepantap kenu ko cherita tak liat endal tak enggai nginsit nginsit tak agi dia kenu ko. Nyo nyo lama kelama bepantap laban hari nya ke malam enda entu dep peda enggai ke salah uhh nya kebuah nya lama amat semadi temu iya udah ngelaban dek deh uhh nya musuh meh nya. Nya baru dek mantap enda nemu enda tau mantap kapa dek ari belakang enggai kena ke bala diri empu. Haa nya kebuah sida tu pedih enda begiga maya malam nya semadi udah iya pintu ditumpu dek orang pansut ari bilik nya endang sigi munsuh. Nyadi pia mega orang ke ari bilik pama iya ari ruai endang sigi munsuh tang sekali tu sida nyudah betabu bela pansut magang laban panjung bala sida dia tadi. Haa nya kebuah enda temu. Kenu ko cherita tau bepantap meh sida nyedia deh. Enda nadai ngetu sida tu tem pantap sida munyi kenesap buluh payan kenu ko betumbuk sida munyi tutuk ujan nyelian. Nyadi nadai ngetu meh sida tu pantap sampai ke nyu tawas hari kenu ko uhh. Nyadi hari nyu tawas bala sida ukung bala ari rumah Jalin ari rumah Ubong. Pia mega sida ke ari rumah Saga kenu ku cherita bala bala sida ari rumah Saga meh. Bala sida rumah Ngelambai mayuh enggau udah rebah. Mayuh mati leba orang dia. Laban iya ke besatup enggau tiga iko nya nadai nyamai. Orang rumah nya pan mayuh ga rebah laban sida iya kenu ku cherita. Laban pama sida iya besatup enggau bala sida Jalin, Unchat, Sandah, Ubong, Nyipa, Garan lebih agi enti besatup enggau ngelambai sigi nadai nentu nyamai sida iya maya nya kenu ko. Sigi lalu rebah rebah. Nyo nyo lama kelama kenu ko cherita ari penyu terang amat. Nya baru ukung bisi tepeda anak iya iya ke ditangkap orang nya laban ari ke nyau tawas ukai ba tanyu orang ngurung nya. Ba ruai degaga ke orang endur siti ba ruai sida iya enda berati ke nya teh laban keran ka numpu pintu laban nya ba ruai entara dinding tanyu enggau ruai deh. Dia ne orang ngaga. Endur orang ngurung anak iya. Tang taja iya meda nya utai nya rapit endar iya enda ulih tebuka ke nya kenu ko cherita laban nya nyau ba tengah ruai ke tengah-tengah rumah nyadi orang ke dia enda ngetu pantap nadai peluang endur iya muka. Enti iya mantap nya muka nya kia tentu demal ku ari belakang. Nya kebuah iya enda tebuka ke nya. Nya taja petudah iya ke meda tang nadai peluang muka nya. Ati iya sinu. Nyadi lebuh maya sida ke pantap malam nya kenu ko maya hari ke agi malam anak ukung ke nama Sulan tadi meda meda sida ke pantap tang enda berani nyerauh laban ngasai kediri dikurung orang. Pama dek nyerauh deh. Temu orang agi nalah tentum musuh enggau sangkuh kia. Nya kebuah iya enda nyerauh. Ari malam tadi iya penda nemu sapa musuh ke datai kia deh. Enda iya nemu nya sida apai. Enti iya nemu nyudah dipadah kia, nyudah dikangau kia bala sida nya minta buka. Tang iya enda nemu. Ari nyu tawas nya baru nemu orang ke nyerang kia endang bala sida semenua. Kenu ku cherita tang iya nadai nadai gaya. Enggai ke ngentum orang utai diri empu udah dikurung deh. Nyadi ukung udah meda. Udah meda anak dia. Utai iya enda ulih muka laban orang ke mantap enda ngetu. Nyu tawas meh hari nyu nyu gerak-gerak amat nyu ka tumbuh mata panas sida nya agi pantap. Kenu ku cherita. Bala sida iya mayuh udah mati bala sida ukung. Pia mega orang ba rumah nya mayuh udah rebah laban sida iya. Sekali meh. Kenu ko cherita tak datai meh orang ke depeda sida iya, iya ke mayuh ukir laban hari ke nyu udah tawas amat tang anjek semak ngagai bala sida iya. Laban orang ke sigi rangkal ke kering depeda enda sigi sida jalin unchat sandah au pia mega ubung nyipa enggau garan. Dia meh sida tiga ne tadi lalu nganjak sida enam iko nya. Kenu ku cherita. Nyadi sida enam iko tu maya meda orang ke tiga iko tak nganjak ngagai sida iya tak lain utai tu pia deh ko orang nya nyemansa semak deh bepantap enggau bala sida iya ke ba mua ne tadi. Rebah magang nya. Nyuka datai ba sida enam nya. Dia meh sida enam te salah utai tu pia deh ko. Dia meh lalu mai bala sida rari. Nyo nama agi deh ninga ketuai ngemai rari kenu ko cherita. Dia meh sida tak rari magang-magang. Rari magang-magang sida empai da buka empai da ambi anak ukung tadi. Ukung kenu ko cherita bekenya meh anang ga ukung dulu ga ditu iya udah rari meda nya nya tang iya udah meda dini endur anak iya. Nyadi kenu ko cherita maya nya. Sida iya bela rari magang. Rari ke tanah kin. Nyadi munsuh ke tiga iko tadi meda sida rari munsuh pan lalu nudut ngagai sida. Nyadi kenu ku cherita mayuh munsuh bukai iya ke ba rumah ke agi idup iya ke mati ngemayuh nya. Rumah ke enda sigi panjai tang munsuh bukai enda enggau ngagai ngelak ke tiga iko nya. Kenu ku cherita laban tiga iko nya tadi ke. Nyu ngagai bala sida iya. Ngagai sida iya ke tanah, rari ke tanah. Nyadi sida nya ngagai bala sida ke enam iko enti rari orang bukai pengawa rari tang enda alah entu kerari kenal laban kebuah ke enda entu ulih dikerari ke sida iya. Kenu ko cherita orang ke tiga iko nya tadi tegal agi ari sida iya. Nya kebuah enda entu ulih kerari. Ku jaku ngerari kediri. Tang sida iya nyu teparuk nyu delampat sida tiga nya kenu ko. Nyadi sida tiga nya ke delampat ngelampat sida iya, sida lalu berengkah bepantap dia baru nya. Nyadi amat tanda berasai sida iya bepantap nyu mimit semimit tubuh bala kitai Iban ke ka ngayau kiya tadi. Nyo mayuh udah rebah laban tiga iko nya. Kenu ko cherita. Nyadi nyo pulai kitai ngagai ngelambai tu tadi deh anak lunyai. Anak lunyai nya tadi ke nama ngelambai pan enggau sida rari laban iya sigi enda entu ka jauh ari apai iya. Iya nemu sapa apai iya enggai ke apai iya nya kena deh. Laban apai ngelam lunyai nya meh ko iya apai enda iya nemu ukung nya apai iya. Nyadi maya nya iya nya tadi tenda berasai kenu ko cherita ngepit apai iya nya ngerari kediri. Uhh debai iya rari. Apai iya pun enda berasai meh. Nyi juling leka mata deh maya ngelambai nya ngemai rari enda berasai. Iya mudah jauh nya baru iya ngeleka Ngelambai lalu nikal baru ditu dengan ti apai. Pia deh ko Ngelambai enda enda nemu diri Ngelambai ke munyi nya deh. Tak mansang aja Ngelambai nikal kin kenu ko. Peda datai ba bala mayuh dia Ngelambai benung tepeda ke sida iya belaban enggau Raja Berani. Laban bala ke bukai mayuh udah rebah tang iya ke ulih ngerari kediri ngerari kediri Raja Berani enta dek Raja Berani sida iya meh sida Jalin Unchap Saneh Ubong Nyipa enggau Garan tadi agi bepantap ngelaban orang nya dia nya ku jaku sida tu tadi ka ngerari kediri. Nya kebuah sida enam iko tu empai mati deh. Nyu orang bukai dulu ngelaban kia. Sida tu rari pantap rari pantap rari. Enda enda ulih empai mati sida iya. Jin ti enda rari temu Raja Berani sida tu. Laban ke endang sigi takut. Ukong lebuh kira kenu ku cherita endang sigi udah rari tang maya ngelalai kediri. Enda nemu dini endur ukong tadi. Kenu ko enda sida terlalu pulai deh. Nyadi meda utai ke bangat baka nya. Kenu ku cherita dia mengelambai tu tadi tak enda berasai tak mansang ke tengah kia. Nyadi nama deh laban ngelambai tu tadi ke dek meda terabai ngelambai nya maya ke ngepit apai nya tadi deh. Angka ta enda ada sintak iya duko da pelaba ke iya ngepit apai rari laban nya megai terabai da sepiak. Nya. Nyadi iya pemansang kia ngena terabai nya. Kenu ko cherita. Iya mansang ngagai munsuh ketiga iko ke kering da peda nya. Nya. Dia meh Jalin enggau Ubong meda ulah ngelambai nya tak mansang berani mansang kia. Nya kan nembiak deh. Kenu ko mansang kia pama laban nembiak tu. Pia deh ko iya. Uji tak ngerari kediri. Nya terabai deh nya umbah bai. Pia ko sida tu. Nyadi ngena ngena peluang nya kenu ko bala sida Jalin perlu ngesuh kediri ngerari rari ari nya lak ke nemu pengelamai nya. Udah nya tembu nadai dep peda ka baru ngagai pia deh ko sida ngelamai ukai sida ngelamai sida Jalin Ubong nyipa Garan enggau enggau manuk sabung te bela nyurut kediri ngerari kediri. Nyu datai ba bala mayuh kenu ko cherita nya baru sida ngetu. Sida iya kira sepemeda mari nya kenu ko endur sida berati ke ngelamai nya ke ngelaban. Munsuh tiga iko nya tadi. Ha. Nyadi maya nya ngelambai amat lama diri bepupuh ngelaban tiga iko nya. Alit nal ati sida iya apu pama laban igat ngelambai nya. Lama enda ga tiga iko nya ngelaban iya siko aja. Pia ku sida iya berati ke nya ari jauh. Nyadi sida iya ngiga. Lunyai uh nadai ga lunyai tu. Kada ne udah mati lunyai tu. Engka nya anak iya nyu meras amat ati ka ngelaban ne. Engka nemu apai iya mati. Pia ga ko sida iya idup nadai beguna nadai orang agi enggau din. Nya sigi munuh diri ngelambai nya kia. Pia meh macham meh jaku sida iya. Tang meh maya sida ke munyi nya kenu ku cherita ngelambai tu tadi tak lama enda bepupuh ngelaban tiga iko nya. Nyadi tiga iko nya kenu ku cherita enggai enda rebah ngelambai pun enda rebah. Nya angka laban terabai nya ke besai kebuah ngelambai tu lama pedih endur orang mantap iya kini pia meh ku runding kedua. Sekali meh kenu ko cherita. Bala sida tiga nya. Laban bendar enda nguji ka mantap ngelambai nya. Ngelambai tu laban ke agi biak lanchat sereta terabai besai. Dia meh gumbang tan enda liat kenu ko. Iya perlu mantap ke duko ngagai terabai siko nya. Enda alah selinting tubuh. Laban tubuh iya. Enda dep peda lindung terabai. Enti terabai tu udah putus legi nya baru nyamai ngelaban ne. Pia deh ko tudah gumbang nya pikir gumbang meh nya. Gumbang lalu mantap terabai ngelambai. Terabai ngelambai amat eh. Iya dep antap gumbang kenu ko cherita. Nyu setengah laban nya ke tebal terabai ne. Amat bisi nebal tapa. Pemerat terabai nya berat tang mepantap gumbang enda putus. Meda nyenda putus dia metuah kenu ko lalu nimbal mantap ari nimbal ngagai gumbang tadi. Nya baru terabai ngelambai putus. Terabai ngelambai nya putus tebeleka kenu ku cherita da peda nyau nampang amat nampak amat tubuh ngelambai nya dipeda sida iya. Nya baru nyamai ngelaban pia deka runding sida tiga nya. Nya terabai udah putus nadai utai dikena agi. Nyadi ngelambai kenu ku cherita meda terabai iya nya putus tadi. Iya tusah ati iya nadai utai kena besilat agi. Nya kenu ko tang papung terabai nya aja nya setengah nya. Pedih amat iya ngena nya. Sekali meh laban sida tiga nyen meda terabai nya meda tubuh ngelambai nya udah terang amat dep peda deh enda ulih lindung terabai utai nya udah putus setengah deh. Dia meh gumbang tadi pama pemesai gumbang tu lalu ngentum sangkuh iya. Ngagai ngelambai enda entu alah silat iya. Laban iya sida tiga ukai gumbang aja seretai nya ga temu sida karan tu meraja berani. Pia deh ko. Runding sida gumbang nya siko iya aja mansang kitu ngelaban kitai tiga. Tu meh raja berani. Sida nya pia deh ko. Enti nadai orang ke kering teka enda patut berani ka ngalah ke rumah kitai. Pia deh ko Gumbang tadi. Nyadi kenu ko cherita tuai rumah sida iya enda enda enggau ngagai ke tanah tadi laban tuai rumah nyaga sulan ba ruai sida din tengah din. Nya ke nyaga din tadi. Nyadi maya nya sangkuh gumbang lalu terengkah ba dada ngelambai. Nyadi andal ati tuah enggau badi datai ke nya neh. Tau tau ke nya kena. Pia deh ko seduai. Nyadi maya nya kenu ko terabai ngelambai lalu tebeleka ke pegai nya laban nya tekenyit dentung sangkuh ba dada iya. Betul nya enti iya orang bukai da pelaba ke lalu rebah dia tang ngelambai kenu ko cherita pama pemesai pemalat entum gumbang nya. Sangkuh gumbang nya kenu ko cherita nyau melipat mata iya meda utai ke baka nya. Gumbang pen enda madah ke tuah enggau badi kenu ko. Laban iya merening ngagai sangkuh iya nya tadi enda masuk ba ngelambai tang nyu melipak mata sangkuh nya nama deh enda madah kedua iko nya iya lalu ngesuh kediri salah tu pia deh tu antu tu pia deh ku ati nya aja utai ulih sebut iya. Iya penyeburak tapak kaki ngerari kediri ke rumah. Nyadi tuah enggau badi kenu ku cherita ni meda gumbang tang ngesuh kediri rari seduai apan baru ka mutal kediri. Tang ma sang sangkuh ngelambai pan udah terengkah ba badi kenu. Nyadi badi lalu mati dia badi nya. Tang tuah agi sempat ngerari kediri. Nyadi tuah rari enggau gumbang jam kitai pan nyudah kelalu mayuh rari enggau kitai. Nyadi peninga au cherita ngelambai ba tusun ke enam leka ke aku ditu. Nyadi tusun ke tujuh enti bisi hari legi meh kitai nyambung iya enti nadai pegila. Nyadi ku minta bala ke bedau subscribe minta kita subscribe, like and share. Bekunsi meh kitai ke cherita munyi ke kenatai aku ngagai kita ngambika cherita kitai enda putus lalu sambung uchu ambu kitai dudi hari pengila lusa ngambika bisi dikenang sida utai ke nyadi ba aki ini kitai kelia. Nyadi nya aja ari aku arap kita mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.